Bandara Syamsudin Noor menggelar kegiatan Hari Anak Nasional bersama 145 anak dari tiga TK. Berbagai atraksi ditampilkan dalam rangkaian acara Hari Anak Nasional ini, di antaranya pertunjukan tarian tradisional wan hiburan lainnya nang kaya senam otak, dongeng boneka, serta pertunjukan sulap. Bandara Syamsudin Noor menggelar kegiatan Hari Anak Nasional bersama 145 anak nang berasal dari tiga TK, yaitu TK Tunas Bangsa, TK Angkasa, PAUD V3 Rindam, wan SDN 2 Landasan Ulin Timur, Banjarbaru. Kegiatan yang dilaksanakan di rest area wan lobi keberangkatan Bandara Syamsudin Noor, Banjarmasin di Banjarbaru, baisukan Selasa 23 Juli 2019. Berbagai atraksi ditampilkan dalam rangkaian acara Hari Anak Nasional ini, di antaranya pertunjukan tarian tradisional oleh siswa-siswi SDN 2 Landasan Ulin Timur, nang kaya tarian giring-giring, tarian ampar-ampar pisang, tari tortor, wan tari kuda lumping. Kada hanya itu, hiburan lain nang kaya senam otak, dongeng boneka, pertunjukan sulap serta kehadiran sosok superhero nang menumbuhkan rasa antusiasme peserta kegiatan. Airport Operation and Service Department Head Iwan Novi Hantoro dalam sambutannya menyatakan, bila anak merupakan anugerah nang luar biasa nang diberikan Tuhan. Iwan Novi Hantoro berharap bubuhan kuitan bisa menjaga, melindungi, wan menghindari kekerasan terhadap anak-anaknya. Iwan Novi Hantoro pun mengingatkan bubuhan siswa-siswi untuk tetap rajin belajar wan mentaati nasihat kedua kuitan, sehingga ke depannya nanti menjadi generasi penerus nang bisa bermanfaat wan membanggakan bagi nusa wan bangsa Indonesia. Semoga anak-anak kita kelak menjadi generasi penerus bangsa yang dapat berguna bagi masyarakat. Dalam kegiatan ini, PT Angkasa Pura jua membagikan souvenir berupa buku wan alat tulis kepada siswa-siswi serta penumpang kekanakan di ruang tunggu keberangkatan Bandara Syamsudin Noor, Banjarmasin di Banjarbaru.